Haleluya, ibandla likaThixo, egameni likaJesu ndibulise utata wethu, utata umpostili, inceku kaThixo. Haleluya, egameni likaJesu ndibulise nomama egameni likaJesu. Amen. Ndibulise otata egameni likaJesu, ndibulise omama egameni likaJesu, ndibulise i-worship team, ndibulise abatsha egameni likaJesu, ndibulise abantwana egameni likaJesu. Amen. One apha ngutata Maphiki, bangcwele. Haleluya, osilisiweyo, omthanda kakhulu uNkulunkulu. Haleluya. Ngizobonga nje amandla kaThixo namhlanje, bangcwele. Kafitshane nje, ndingene esibhedlele nge-5 zikaMeyi. Haleluya. Ndiyo-opereyitwa ispine. Haleluya. Umqolo, bangcwele. Sibonga nje amandla kaThixo. Haleluya. Ahambe nam uThixo, ndangena esibhedlele, ndangena etheatre, uThixo ehamba nam. Haleluya. Ndangena, bangcwele, ndaopereyitwa uThixo. Remember ukuba isibhedlele isinagoge kaSathane, lapho khona uSathane asebenza khona ngegazi. USathane usebenza ngeeparts zikabantu esibhedlele, but ndibonga amandla kaJehova angene nam esibhedlele, etheatre, kwi-ICU. Haleluya. Lapho khona abaninzi bangavuki, but amandla kaThixo, isandla sikaJehova besiphezu kwam. Haleluya. Undivusile uJehova. Haleluya. Undivusile uThixo. Bebetshilo kum bathi siza kuopereyita, ugqiba kwethu sikufake e-ICU, kuza kuxhomeka kuba uyavuka okanye awuvuki na. Haleluya. So bangcwele, inhliziyo yam iyatyumka. Haleluya. Ngandibona amandla amangaka uThixo asebenzisile ebomini bam. Haleluya. Ndimbonga uThixo, bangcwele, ngenhliziyo yonke yam nomphefumlo kuphela. Haleluya. Ungene nam uJehova, waphuma nam, ndangena ewodini. Haleluya. Ndifakwe zonke izinto. Haleluya. Ubuxhakaxhaka besesibhedlele. Haleluya. UThixo akazange wavuma ukuba ndifakwe elinye igazi. Haleluya, haleluya, because thina sine-DNA yasezulwini. Haleluya. Sine-DNA yegazi likaJesu. Haleluya. Asihambi sifakwe amagazi. Haleluya, haleluya, bangcwele. Akavumanga uThixo ukuba lifakwe elinye igazi. Haleluya. Ndiyambonga kakhulu. Haleluya. Namhlanje nje inhliziyo yami iyavuya, bangcwele. Nifakwe iscrew, nifakwe nentsimbi. Haleluya. But haleluya, uThixo uvumile, bangcwele, ukuba ndivuke ndihambe. Namhlanje ndima lapha phambi kwenu ndiphilile, bangcwele. Haleluya. Ndiyambonga uThixo kakhulu. Haleluya. Nawuxolela, mna andina-voice, mna elam ilizwi lincinci, kodwa ke ndiyathanda. It's nice to be here, it's nice to be here. UThixo uluthando. Ndibulisa oomama, ndibulise ootata, ndibulise olutsha, ndibulise neSunday school, ndibulisa wengqoqo, ndibulise nabazalwane ngegama elihle elingumfelwane. Mna ndinguAndile wakwaDingiswayo efama, ndihlala ngapha eSilvertown, kodwa ke uThixo ndiyamthanda maxesha enkonke ngoba undikhusela mini zonke. Ndihleli ndihamba ndisiya emsebenzini, unam, akangeke asishiye, engangeke asilahle ngoko. Haleluya. Hallelujah. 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 Eke nabangcwele, ndiyaphakama nobulisa, ndibulisa utata wethu, ndibulisa umama, ndibulisa ulutsha, ndibulisa ootata bonke nje, oobhuti bonke, egameni lenkosi uJesu. Nam ndizibusile enkosini ke, bangcwele. Nomi apha ke, bangcwele, ngunzwane Phatheka, ikhaya lisesikisiki, ndisindisiwe. Ndisuka kwindawo yaseGugulethu. Ndiyamthanda kakhulu uThixo, waze wayinyula impilo yam ngelinye ilanga. Ndithi mandike ndizonibona ngenxa kasisi wam uSisifusi, egameni lenkosi uJesu. UJesu useyinkosi nomsindisi empilweni yam. Okubalulekileyo, uThixo usandithwele. Ndiyavuya uba nani. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Zolo namhla naphakade, Jesu usenjalo. Zolo namhla naphakade, Jesu usenjalo. Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Amen. Jesus. Akasakatshiki. Usengulowa. Amen. Ufuna ukuthi uhlale kuye. Bazingaveli challenges thina ungesuki kuYesu. Amen. Hallelujah. Ulela uThixo. Uthi xa uvingcelwe endlini yakho Holy Spirit, nje bethetha into enye nalo ibisenzeka kwakho. Hallelujah. Amen. Holy Spirit ebenami ekuseni nje. Amen. Andilandisele ukuthi Holy Spirit akekho izwi lingekho. Bakhumbula ukuthi kanene uJesu kuthiwa ngulizwi. Noma unayo uJesu akekho umoya ongcwele. Amen. Hallelujah. Ngambulela uThixo ngondiqondisa. Wathi apho ku-Holy Spirit khona kukho unyani. Apho ku-Holy Spirit khona kukho uthando. Apho kukho-Holy Spirit khona kucinga into enye. Ndithe Nkosi kuThixo, xa ndifika kuthethwa ngaye apha, ebendixine pha endlini yam ngoku ekuseni. Amen. Ndicela uHoly Spirit ahlale kum. Ndayamkela le nto. Yaze yanabisela ukuthi le Holy Spirit sawushiyelwa nguJesu uma ezawunyuka. Wathi ndinishiya nomoya ongcwele ozakunithethelela. Amen. Haleluya. Ndiyabonga ekuseni. Bonga amandla kaThixo umoya ongcwele. Ukuthi kanti inyani umoya ongcwele ukhona phakathi kwethu. Bangcwele noba sekuthiwa uyazazi ungabhudi ulishiye libandla. Uyandiva ndithini? Ebona itotana yehoki ungaze ulishiye libandla, amandla ngapha yamangalisi. Amen. Ndandifuna ukuya kumabandla amakhulu. Ndandiqandwe egeyitini mkhulu. Kodwa hayi, bheke ePhola Park. Ndafika ePhola Park ndasistranger ngoba andifumananga le ndawo bendifuna, ibandla elikhulu elinento zonke. Thixo wandiqala ekuqaleni kanti into yokuqala. Amen. Yazi bangcwele, ndithi kumongcwele ekuseni, ndithi Thixo ndiyabulela ngoba indawo endikuyo yindoda eyonyulwayo. Ayizibekanga. Ndathi umama ondikhokeleyo ngumama owonyulwayo. Amen. So uma wonyulwe nguThixo, Holy Spirit ukhona. So bakhontrolwa ngumoya ongcwele, ungayibhudi. Ungayibhudi. Hlale kubo. Bangcwele, ininzi into ebendinoyithetha. Ndiyambonga uThixo, ukhona umoya ongcwele. Yinyani lo. Ungabhudi umshiye. Yazi ndithanda uJesu wasinika uthi ilula yam idyoko. Akaxoki uYesu ngoba wanje ijoko yakhe ilula, uyayazi uyakwazi uguquka ngoku, umosha ngoku uguquke ngoku ngoba uselapha ezantsi emhlabeni. Uyalamkela uxolo lakho unless umosha ngoba uqondene naye uYesu. Soze akakuxolele because wenza ngamabomu. Amen. Hallelujah. Abantu ode bawuhlala, ngibonga amandla kaThixo. Jesus name, amen. Mzalwane wami, ndiyakwazi. Uyandazi? Okay, ndikhumbula undikhapha ngo-2 ebusuku, uzwane ikhuphe ebusuku inkonzo, wondibeka kwaphi ngasemaholo, nabusithi wena uyajika uya eSilvertown. Amen. Hayi, ndiyabulela uba kanti usahleli kuThixo. Amen. Jesus. Bona izwi lakhe. Yebo, libusa Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Siyabulela ke bangcwele uThixo. Hallelujah. Siyabulela uThixo. Hallelujah. Mandithi nje ekseni, hallelujah. Anizondwendwe kwabangcwele. Hallelujah. Ngoba if you understand the meaning of the body of Christ, hallelujah, uzozazi ukuthi you are also the member of the body. So you cannot be the visitor, hallelujah, in the body of Christ, hallelujah. Siyabonga uThixo ngani, hallelujah. Cela ukuthi sibaphelezana nje bangcwele ekuseni, hallelujah. Hallelujah. Uyabona ke kunento kwaXhosa edla ngothethwa ukuthi ikhaya elingangenwa ayilokhaya elo, kodwa ikhaya lingangenwa obuyazi ukuthi likhaya elo. Siyabonga uThixo bangcwele ngokuthi, haleluya, kunabantu abazayo bangene, haleluya, apha kweli khaya, haleluya. Sibonga uThixo ukuthi singamisi into yethu kodwa simisa umbuso wakhe, siphakamisa umbuso wasezulwini, haleluya. Sele sikhona kubangcwele ekuseni nje, haleluya. Kunengoma nje, haleluya, ethi umuhlabela ithi silandela amaqhawe, haleluya, asendulo, haleluya. Thi silandela amaqhawe asendulo. I wonder, haleluya, umuntu, haleluya, webhala le ngoma unoba yintoni ayibekekile enhliziyweni yakhe, okanye kuyabonakala ukuthi umoya kaThixo eneneni wayemfikele, haleluya, ngoba unoba wathi xa ejonga ixesha esiphila kulo, haleluya, wabona ukuthi le nto kuthiwa yivangeli ihamba ihamba iqheleke kweli xesha, haleluya, wabona ukuthi abasendulo bayibamba ivangeli, bayiphila, bahamba nayo, afa la madoda ehambile noThixo angayixubanga ivangeli, haleluya. Kodwa xa bona kweli xesha wabona abantu abayixubile ivangeli, wabona abantu abaphila endlini kaThixo, abamilisele istandard sezwe bekhona endlini kaThixo, haleluya. Apho bhalayo athi silifuze elo bandla, haleluya, lasendulo, haleluya. Sele sikhona abangcwele ekuseni, haleluya. Le ndaba iyivangeli, haleluya, ngase uThixo angasinceda ingafeli ezandleni zethu, haleluya, entweni zonke, haleluya. Ivangeli, haleluya, ingathi uqala ukonakala yonakele ezandleni zakho, haleluya, ngoba ngeze ube msulwa ebusweni bukaThixo. Sele sikhona abangcwele kuso manje okukhulu because of time, hallelujah. I won't take much of your time, hallelujah. Saya emnikelweni bangcwele, hallelujah, ngokukhethekile nje, hallelujah. Cela umhlabele ezukile nje, hallelujah. Samkeleni our mother, hallelujah, mama umpostile, hallelujah. Cela umhlabele ozukile, hallelujah, eze ngaphambili in Jesus' mighty name, amen. Baninzi bayamshiya, oh, hlubu.